Espera. Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video. Hoy estaremos jugando 99 noches en el bosque de acá, como ven. El que se cayó, mi padre. Y también estaremos en otro capítulo de la serie. Hoy es el día 4, donde estaremos tratando de llegar a los 300 días. También con una flama alien. Bájate. Tírate. Así que vamos a ver si le podemos comprar una clase a mi padre primero que nada, así que vamos. Bueno, acá ya vimos que mi padre no le alcanza a ninguna clase, así que bravo. Te sigo. Armamos de 2. 3. Sí, acá. Ahora ya tengo espacio en la galería, así que deberíamos, ya tengo espacio en la galería, chicos. Si se lleva a cortar la grabación, mil disculpas. Así que vamos a tratar. Ya equipamos la cosa. What the fuck, ¿por qué estás volando? What the fuck, hacker, estás volando. Miren, está volando. What the fuck, lo veía volar. Lo veía como inclinado. Y eso es un emote de Michael Jackson, pero que vale este dinero. Está volando. Bueno, toma el arma, toma. No, toma. Para que te defiendas. Vamos a hacer la leña. Pues sí, a leña. Arena. Acá tienes que salir a explorar, porque son 300 días, 300 días no es una cantidad de días donde cualquiera lo pueda tener, Una fogata, ahí tengo yo un pedazo de leña. Sí, mira acá. Aunque acuérdate sobre la existencia del saco. Mira, el saco. Sácalo para guardar cosas. ¿Qué tenía acá? Ah, carro. Cosa. Así que te parece si vamos por el primer niño. Ok. Ya lo estoy detectando. Acá. Vamos. A por the first 9. Lo mato a este lobito bien easy. Y tal, lo maté. Necesitamos expandir el mapa, así que aprovechando acá hay mucha madera, la voy a agarrar para el saco, para subir el mapa de nivel. Lo traigo para acá. Espera, quédate quieto ahí. Espera. Espera. El tronco. Opa. Uy, ahí está. Ahora sí vamos por el niño, sígueme. Espera, te quiero presentar algo. Mira, esta es la nueva cueva. Esta nueva cueva es muy peligrosa. Entonces yo, de esta parte, esto es de la nueva actualización. No le des a entrar a la cueva. Mira, hay un botón, pero no le des a ese botón, por favor. Mejor ni te acerques, porque confío en ti. No te acerques, No te acerques. Ah, mátalo. Tienes tu arma, pa. Me está prendiendo desde la puntería, Oh, espera, una torre que acá es muy probable que haya un cofre de unas linternas. Y esas linternas nos pueden servir mucho para el coso. Así que, chicos, también vamos a tratar de revolver. Así que yo diría que estamos ya bien para ir a rescatar al primer niño, ¿no, pa? Detrás tuyo, un lobo. Ah, ya sé. Yo estoy acá arriba montado, papi. Pues lo mato bien easy, el lobo. Uy, repoto. No. Te mato. Uy, piel de lobo. Bueno, vamos a buscar un conejo. Aunque si ves alguien que te ataca, mátalo con la arma que te di, que se llama Raigun, creo. Raigun, algo así. Sí, ahí está. Estoy consiguiendo pata de conejo. Ajá, estoy abriendo cofres y consiguiendo pata de conejo que sirva para una cosa, que no. ¿Qué? No, gracias. Estoy en un cementerio. Esto lo añadieron por Halloween, para que sepas. Se me acabó la luz. Ve la jugata y ahí se puede recargar. Voy para allá.
Júntate con la fogata. Está cerca de la fogata. Que eso, esto no te quema. Dale a correr. Mira, equipa la Raygun. Y al lado de dejar caer, te va a aparecer un signo de correr. Y ahí puedes correr. Lo unís al signo y puedes correr. Y ya. Estoy buscando como conejitos. Estoy buscando conejitos, pero no hay conejitos, total. Creo que se extinguieron los conejitos acá. ¿Dónde está? Yo sí te veo. ¿Sí? ¿Cómo ves? Sí, te veo. Y ahora no. Te veías muy chiquito. ¿Quieres que lo lleve? Sí, mátalo, porfa. Porque me podría servir para algo. Uy. Aquí hay 2 muertos. Bien. Te dio algo que se... Si te dio algo blanco, agárralo. Porque si se llama piel de conejo, pie de conejo te va a servir mucho. Vendaje, qué bien. Por si se muere alguien y ya tenemos para revivir. Vendaje. Por si se muere alguien. A ver, ¿a dónde mataste a los conejitos? Por acá estoy yo. Ah, por ahí. ¿Viste? Acá está la carne. Uy. Hay conejitos. Pensé que se habían extinguido, pero al parecer no. Hay pocos, pero no se extinguieron. Las patas de conejo. Sí, no me había dado cuenta. ¿Mataste un conejo? ¿Mataste un conejo sin decirme? Ah, no pasa nada. Bueno, tengo carbón. Vamos a ahorrar carbón. Este carbón nada más lo usas para emergencia, ¿ok? Buena hacha. Mira, tengo buena hacha. Bueno, vamos a explorar. Tú sales a explorar. Bueno, lo he hecho de una. Y ya. Uy, I have hunger. I have hunger. Pa, ¿por qué no hablas? Pa, ¿por qué? Pa, ¿por qué no te mueves? Ahí está. Ah, güey, pa. Pero debíamos estar rescatando a los niños. Vamos a ir por el niño rápido. Si tienes hambre, come, ¿eh? Si tienes hambre, come. Bueno, vamos a por los niños. A por los niños. Darnos niños. Yo creo que con esta lanza aguanto, ¿eh? Con esta lanza aguanto. Entonces fue y no vi para dónde. No pasa nada. Porque puedo derrotarlos con mi lanza. Uy, no. De una. Me voy. Me está matando total. Por si muero tengo vendaje, ¿eh? Pero yo estoy parado aquí, donde toda la gente común se ha reunido para ver a la gente importante en su vida. Te iba a decir que vayas a buscar linterna, pero me acordé que tu clase tiene linterna, ¿eh? Me acordé. Porque para la cueva, que es nuestro objetivo ahora, necesitamos linterna. Porque hay unos enemigos que se llaman oculistas, que son nuevos, que tienen una espada que es muy poderosa. Yo traje más leña para la fogata, ya lo tengo lleno de Uy, gracias. otro árbol. Está bien. ¿A dónde te fuiste usted? Estoy afuera de la foto, explorando. Espero por acá un ratito porque se viene una noche. Sí, ¿verdad? Se aparece el ciervo, el tipo ese. Y yo que tengo linterna y lo puedo asustar. Aunque no sé si el ciervo sigue muerto o sigue vivo. Porque yo vi en la cinemática que aparecía el ciervo, pero no sé si está muerto o vivo. Ah, mira, tengo venda, por si se muere alguien. Bueno, vamos a explorar. Voy contigo, por las dudas. Ah, mira, ahí te vi. Ciervo hambriento, malo. Vete. Pero él no le gusta la luz, ¿verdad? Si no le gusta, le uso. Yo me sacrifico por el bien de la familia. Ya. ¿Dónde me voy a la fogata? Sí, vete a la foto. Ni puede caminar, mango. Bueno, ya. Por acá.
Ya listo. Vete. Hallazos. Se vino, mirá, papi, detrás suyo. Mango. Te he hecho un tiro, ¿eh? No. Bueno, tírale porque esa arma tiene balas infinitas. Tiene armas infinitas. Tiene balas infinitas, digo. Mira. Bueno, vamos. Yo diría que vamos a lo más lejos. Somos invencibles. Bueno, vamos a ¿qué te parece si vamos a la nieve? Ahí. Te sigo. Te voy siguiendo. Te recomiendo dejar de correr en la nieve. Sí, mirá, hay nieve. Está bonita. Sí, mira, voy a dejar de correr. Hay la nieve del juego, ¿eh? No, Bariloche. Sí. ¿Te acordás este Bariloche? Estoy frío. No, la comida, ayuda. ¿Dónde está? La comida. Estoy como con... Yo estoy como congelado, papi. Siento que el muñeco está congelado. Ahí lo puse a comer. No, vámonos. Bueno, abramos este cofre antes. Pero deja correr. Vamos a abrir este cofre antes. Voy a entrar a la casa porque tenía eso, me estaba poniendo frío. Bueno, vamos a abrir esto. Ay, tu miedo, armadura y cuero. ¿Cuántas posibilidades había de que nos toque esto? No sé. Bueno, me voy a llevar esto y que nos vamos. Venimos a darles a ustedes, queridas, la atención que merecen. Una atención que merece. Bueno, vamos. Ahora debería tener hambre, pero no tengo hambre. Bueno, vamos, pa. ¿A dónde te fuiste? En la casa. ¿En la casa? ¿Y usted? Bueno, ve a la foto, porque ahí voy yo. Porque tengo hambre. ¿En la casa? Sí, a la foto. ¿Sí, estoy ahí? ¿Estás ahí? ¿Sí, en la casa? ¿En la fogata? Ah, ¿Y usted? estoy justo al lado de la foto. ¿Pero de la fogata de nosotros o de la que está en la casa? Nosotros. Ah, voy para allá. Me sale que está muy lejos. Oye, lo que pasa es que en la nieve no puedo correr mucho. Sí, porque te congelas. Y eso. Ya. Al final nunca fuimos por el niño. Nunca fuimos a terminar la cueva del niño. Bueno, voy yo. Voy yo a la cueva. Mira, ya te veo. Sí, voy a la cueva del niño. Si quieres ayudarme, está bien. Me estoy hiriendo, pero no sé qué es. ¡Lambre! Ve. Hambre, ¿no? Te revivo, Morí ¿no? de hambre. Pero acuérdate el hambre. Acuérdate. Espera, ¿qué es esto? Y algo así, güey, le doy el self revive. Para leer un nombre épico. Primer niño rescatado. Así que vamos a robar niños returos. ¿Qué? Que si vas a la fogata. ¿Ok? ¿Ven? Te tengo algo que te va a funcionar. Estoy acá en la fogata sentado. ¿Sentado? ¿Cómo what the fuck? Bueno, espérame. Porque te quiero enseñar un valecito. Mira. Está volando algo. Los aliens llegaron. Llegaron los aliens. Después de haber vivido la experiencia más alucinante de nuestras vidas, nadando con orcas y ballenas jorobadas. Espera, quiero ver algo. Allá. Verga, ya mismo que le pone al ratito, ¿te lo? Es un platito. Un capítulo de este que le Un plato volador. Estoy encargada junto con la doctora Iris Cárdenas de todo lo que es proyectos nuevos, talentos, a todo lo que son los proyectos. Te mato el lobito. ¿vale?
El rapero. Bueno, te llamamos porque El queremos llanero. saber cómo está la disponibilidad de Última hora, lo colocó la vez, me lo este salió ahí. proyecto que queremos que estés con nosotros. Entonces quería saber más o menos cómo está tu No. horario, qué proyectos tenías ahorita. Entonces, Bueno, yo Ah. termino la novela al final de noviembre. Ya, vete el capítulo. Y ya quedo libre, ¿no? ok. Mira, hablando de otra cosa, cuéntame una cosa. ¿Cómo está tu familia? ¿Viste? Aló. Francisco, estoy aquí ¿Tú estás aquí o desapareciste? haciendo un contrato, por favor. ¿Desapareciste? Hablamos en la casa. Ja. Chao. Disculpa. A mí se me hace que un ovni está por acá, no sé por qué, en esta zona. Más o menos. Podríamos contar contigo. Ok, podríamos contar contigo. O sea, No, cuando te vayas a salir me avisas, cuando ya no quiere jugar. otra cosa. Me avisas. Lo que es los honorarios, bueno, eso lo vamos No, para que me des el arma, a te pasemos. Producción te va a mandar la que te di. libreto y cuadraremos los honorarios. A partir de esto, También con Iris Cárdenas. exacto. O sea, bueno, lo que pasa es que Vamos a ver si encontramos una nave alienígena. Aló. Mira, Francisco, te estoy diciendo que estoy ocupada. O sea, por favor. A la ver, Necesito María que Tatsi, dejes sí, trabajar. María Co. Ya va tú, estoy trabajando. No puede ser, no puede ser. Un cofre. Cofre dorado. Cofre dorado. Cofre dorado, sí, viva, viva, viva. Y, por favor, algo bueno. Rifle. O sea, es impresionante. No, pero que con re pocas balas me dar un rifle. Voy a morir de hambre, papi, ¿dónde como? En la busca de comida mata a algún animal. Dale, pa, ¿es en serio? Morí de vuelta. No puedes estar usted muriendo de hambre. ¿Por qué te reís? Yo te puedo pedir un favor. ¿Qué te provoca? Tú puedes venir mañana. ¿Pasa en serio? Puedes venir mañana y yo te atiendo. O sea, porque Acá había un pedazo de carne, pa. Acá había como 1000 pedazos de carne, pa. Escuche, ¿qué? A este le voy a pasar 30 pesos, ¿no? Al chico. Yo tengo el mercado. Sí, pa. No se llama este, Cuando después, No se llama este. echa la mañanita, ¿no? Usted tiene un problema con Francisquito. Mira, con un bustero, no de la mañanita, ¿no? El niño cuando está, se lo saca y le da se llama la tita, ¿no? pero no podría venir mañana. Sí puedo, el problema no es Y reinitacos. Mira, el otro que está, Reinitacos. Dime que por favor. ya me puedo salir, ya va el juego. No. Yo no te veo, no sé dónde estás. Estoy ahí voy a la fogata. Voy a buscar comida porque de verdad que Ahí comí en la fogata. realmente hablar con Iris, ¿no? Es que la doctora ahí, lo que pasa es que Yo también voy a buscar comida. Si ves a unos malos, los traes a donde hay una cosa. Unos rayos láser. ¿Los viste? Mátalos con tu arma. Vengan. Les voy a dar la bienvenida a la muerte. Creo que allá va a durar mucho, que aquí en ningún lado. Digo, Dale, pa. No. no te preocupes, vale. Vete chismoso. Acá no se aceptan chismosos. Francisco, ¿Qué está pasando aquí? ya va. O sea, ¿qué haces tú aquí? ¿Qué voy a hacer yo aquí? ¿Qué voy a hacer yo aquí, Alicia? Yo no trabajo aquí. Sí, yo sé. ¿Qué estás haciendo tú aquí en tu oficina? Ah, ¿no? ¿Cómo es que estoy haciendo? Te acabo de marcar 3 veces que te dije que estaba trabajando. ¿Trabajando? Sí. Yo vi que tú estabas trabajando. Yo vi que tú estabas desempeñándote con él. ¿Qué me estoy besuqueando? ¿Qué me estoy besuqueando? ¿Estás bien? No, disculpe. Hazme un favor. Yo vine aquí para una reunión de vecinos. No hemos construido nada, total. Sí, reunión que no pude hacer porque tú me estás volviendo loca por teléfono y no puedo tener al señor Roberto. Estamos... yo voy a traer mi falta Francisca. ¿Qué what the fuck? ¿Qué pasó? Ah, qué tonto. ¿Por qué gritan ellos y yo? Vete a gritar.
traer sombrero para llamar a seguridad. No te me acerques, no te me acerques, seguridad, no te me acerques, no te me acerques. El comerciante de pieles ha llegado hoy. Ah. Ayuda total, ayuda. ¿Por qué gritan? Espera. Para esa posición, pa. ¿Y esa posición en la que te puse? What the fuck? Espera. What the fuck, ni la puedo tirar bien. Y gracias a todavía, ¿no? ¿De qué lo Pero tirarla bien. Que quiero tirarla, pero... Miniatura para el video. Váyate. Voy a tirar. Es que acá en móvil es difícil, ¿eh? Uy. Espera. Uy. Espera. Está parchado. Este es un nuevo bus que me enseñó un amigo que miren. No, pero ¿qué entiendo? ¿Qué pasa? ¿Vieron cómo talé? Estoy talando a la velocidad de la luz total. ¿Vieron? Bueno, mire, realmente no tengo muchos detalles porque producción lo va a llamar, ¿verdad? Es para Vos tonto. un programa de televisión nuevo del año que viene donde lo queremos Tonto. Vos tonto. Malo, tonto. Sonso. Ah. Qué tonto el búho. Sí. Además que con el éxito con el que te ríes, pues imagínate tú que... Ah, me re muerto de hambre el búho de parte. Ayuda. Francisco, no estoy buscando, estoy reuniendo. Día 5 y hoy se termina la serie. Al fin voy a dejar de gastar tantos cosas. Ese también es tu hijo. Miren, total. Lo cocino con esto. Entonces, como les decía, Pensé que se iba a cocinar. producción, que si está interesado en el programa, Pensé que se iba a cocinar, lo están llamando, la doctora Iris ya se sentará con usted porque yo sé que hace negocio directamente con usted. Todo. Yo lo que te quedé con la contratación y bueno, nosotros, para nosotros el canal tenerlos en el... Sí, pero primeramente me gustaría Sí que quiero comer algo. No, me arrepiento. Sí, bueno, saber conocer más del proyecto, ¿no? claro, pero precisamente eso, todos esos detalles se los va a dar producción. No. O sea, me No. encargaron, me dijeron, mira, llama al señor Wilmer, No, está bien. habla con él, a ver cómo está de tiempo, si le interesa. ¡Mango! Para semana yo supongo que eso se va a mantener así. Aló. Francisco, habla tú con la maestra. Chao. Francisco tampoco es de eso, Francisco. Te puedo revivir. Revivir de tanto tiempo. ¿Aún estás ahí en el juego? ¿Aún estás ahí en el juego?
Estaba pues yo morí, papi. Te voy a revivir. Dale, pues. Tengo que hablar y no tengo unos Ahí está. demasiado nerviosa. Muévete. Muévete, muévete. Mira, acá hay comida. Acá hay un trozo de comida. Mira, la comida te la voy a dejar acá. Acá lo que te deje es comida, y cocinada. ¿Todos estos niños los trae usted? Sí, aunque es para los dos, La comida es para los dos. No es que te vayas a comer toda tú. ¿Entendés? Todo el día he estado por eso hoy. Bueno, ya tengo un poco más de comidita sabrosona. Me voy a comer un poquito. Y si no hay comida, siempre revisa tu barra de comida, porque la comida es muy importante. Cuando te llega en la pantalla, ¿tienes hambre? Al menos busca una valla para que sobrevivas. ¿Entiendes? Dale, muévete. Sí, ¿qué haces aquí? Bueno, yo diría que estamos pobres de comida, la verdad. Voy a buscar objetos y también voy a buscar comida, así como lo hice con este lobito. Francisco, por favor, en el canal. No ayuda, no ayuda. No puede ser, no puede ser, no puede ser. Tiene la Admingun, Tiene la Admingun, Piénsenlo. Tener Admingun es muy loco. No puede ser, no me dejó agarrar las cosas. Pa, ¿te puedes mover, por favor? Pa. Chambea, chambea. Te estoy trayendo comida, ¿para qué? Pa, dale, chambea. ¿Qué quieres que haga? Comida. No, esta es comida, no me traes con eso, hijo. Sí, pero no te comas todos hasta que se llene la barra, hasta... ¿Qué? Cabeza de piña, me dijiste. No tengo cabeza de piña, bro. Buen tonto. ¡Ey, tonto! ¿Qué? No te escuché bien. Hola. Por si no sabes, estoy derrotando cosas. ¿Qué es eso? ¿Qué es este animal, papi? ¿Un búho? Sí, un búho. Cuidado. Vete. Feo. Bueno, vámonos. Vete. Vámonos yendo. Vámonos yendo, pa. Ya estamos casi trillonarios de comida, Te lo juro. Papi, me está disparando otro tipo, ¿quién es? Vete. ¿Qué le pasa? Ah, es un ovni. Vete, de ahí, vete. Color verde.
Vete ahí, es un ovni, vete. Vete ahí, nada más simplemente. Nuestra fogata is crazy, bro. No tiene por qué dispararle. Son ovnis, El que estoy con tu mamá acá viendo. son malos. Voy a bañarme mientras ustedes terminan en sus partidas. Ah, Vamos a comer. Nos portamos así tranquilos. quién sabe. Pa, una pregunta, Como que a la vez no sé. su gordito sí quiere Pa, vámonos. La aplicación que fue. Pa, una pregunta, el que te ¿Puede ser con Play? fuera, vámonos. ¿Qué día vamos? Bueno, el día 10 para que ya que me termina, ¿no? Vámonos. Ven. Ya, pero se ve muy cerca, ¿dónde le hundo? Vámonos. Ven. Pero mira mi teléfono. No, ven. Te va a llamar en el proceso. Este no le hundas a nada, es simplemente ven. Es fácil, sin mucha complicación. Estamos bien. Vamos a darle tiempo, muchachos. Vamos a dar. Vamos que nos quedan 3 artistas más. Déjalo que los muchachos, los que tú los conoces. Oye, Luis, Entonces, como 3 años. vamos a darle reunión. Ya no tenemos fogata, sobreviviremos acá. Ah, ese era el que me está disparando, ¿no? Sí, este lo maté nada más. Sale hoy, El cerrado ahí. a la puerta, ¿yo? Sí, vivíamos encerrados acá. Y esperemos simplemente. Mira, lo maté. Te tiene controlado. Mira, el que te mató, el que casi te mata está de arriba tuyo. No, ven, está muerto ahora, está muerto. Es seguro. I have one. Ahí, ya tengo comida. ¿Qué hago? No sé, esperemos. Les presento parte 1 y el 0 está hambriento. No salgas, no salgas. Ahí está. ¡No! Es nuestro fin, ¡No! ¡Me comió! Es nuestro fin. ¡No! ¡Me comió! ¿Y a ti? A mí no, es nuestro fin, No. Estamos muertísimos. No. Ayuda. No puede ser. Bueno, chicos, espero que les haya gustado el video, así que chau.